20 মিনিটত যেতিয়া আনিলোঁ, সিহঁতৰ নাৰ্ছ এটাও নাই ৰুমত, ইফালে ছিকিউৰিটি নাই, দৰ্জাখন মেলি কেনে চাওঁ। Kardom, nemen ke Nigom Teron, ne pini nanglitum aphan puthot video kimi nangvanpi thulo, kopi video si neli nangkevanpi ma pulo tangte, nanglitum kecheng kejut langlon, lapen nanglitum chinikpo, lapen nanglitum a video kelang pajutji aphrang aphrang, la ne YouTube channel aphan subscribe tha lapen like pitha lapen a video abang share non. Tangte non itum a video le chethan pon nang. Neli kopi video kopi alam si neli kethan ponji ma pulo tangte, je lake ilitum kado sitame arloso ke-en mate piso ke-en, lasi piso enlo pulote itum isomar kedovekji mate kong-er kedovekji. Lasi lapuson thakthak si la piso pregnancy sitame itum ha hospital an pon nangkok. Lapuson thakthak si je inut Okhomia api atum sitame ha Guwahati Medical College along sitame oso amahang apathek dam aphan damlo. Lapen hadak sitame 15 August arni si damlo, lapen hadak dam pen je hadak sitame monit inut ta ave, nurse atum ta ave, thang ta ave, lapen hadak room along sitame lahan ponlo, je laso a nurse atum ave a duty kachedode ajok. Je lake ilitum ke hospital along ke lake nurse lahai atum ke dovek nangpo. Athema kaita me ajo non, arni asam non, athema keso ke chepurek the, adap lone, nerlo lone, lapuson thakthak si chepurek the. Lasi lapuson thakthak si je hadak sitame nurse atum ta ave, doctor, badu ta monit ave, 15 August arni monit avedetlo pu abang ke keso kachepon. Bonsitame hadak nurse atum kave ajoine, hadak sitame hala ape abang ke la dak kabebe along masi oso abang ke a room abang paklo phitlo. 5টা 20 মিনিটত যেতিয়া আনিলোঁ, সিহঁতৰ নাৰ্ছ এটাও নাই ৰুমত, ইফালে ছিকিউৰিটি নাই। দৰ্জাখন মেলি কেনে চাওঁ যি বাচ্ছা এটা লটকি আছে বাকচ ভাঙি কেনে, এনে ফাঁচি দিয়াৰ দৰে, আৰু এটা মাটিত ছিঙি পৰি আছে। এনেতে আমি গোটেইবিলাকে যিকেইটা মাইকী আছে, অপাৰেশ্যন কৰা মাইকী, গোটাই আটা পাৰি দিছোঁ আমি। আটা পাৰি যেতিয়া দিলোঁ, নাৰ্ছকেইটাই এই লটকি থকা বাচ্ছাটো আৰু পৰি থকা বাচ্ছাটো অকস্মাততে কি কৰিলা আমি গমেই নাপালোঁ। Oso abang ke amahang pathek lotlo, amat a room si paklo phitlo, amat thilotlo, oso sitame thilotlo. Kelangdun tong thekthe, nurse atum kave, athema kopisi chelangdundetlo, athema amethang atum duty lo lake. Sakuri dolo dolo puchot le duty ta klem nangji. Si lapuson thakthak si ilitum badu sitame dodo, je ili pu abang keso chepon, ili Guwahati ta delo, dak ili Karbi Anglong sitame lapuson thakthak sitame dodo. Ili kachini ateng pulo tangte. Isi alam lo je lapu abang ke keso kachepon, keso kachepon sitame kelangji kali, apu chingki alang, chethan alang, pu abang ke keso emergency pute pulo lang phitphe pute apu chingki alang. Hala kom nana nene staff atum det pu chingki kachingnek chingni pu anmat pu abang ke langledet, lapuson thakthak sitame do. Lasi lapuson a nurse a doctor atum me kopulo. Methang sakuri aphan chot ma, mate ene kedo aphan chot ma. Alanglitum ke lahai kelang ning, emergency kelangdun ning aphansi hospital along sitame duty kedo lo. Lasi lapuson kachelangde atum sitame dodo. Lasi lapuson abang ke ilitum ning oi meme, je ili sitame pholok ta thek, ba nanglitum ta pholok ta thek. Jo lapuson thakthak si non sitame pholok lo. Kachepon, hem pen kachepon, adak Guwahati along sitame medical college along alangtum cheponlo, alangli oso sitame thilotlo. Hadak mat avedetlo. Si ning oi meme lo, je kelangdun tong thekthe, amonit kave. Je lapen puthot arju thulo. Hadak CC camera avedet pusi pu. Laso aron along CC camera avedet amat nangthekdun longledetlo. Lapuson si kaningje. Lasi lapuson abang ke itum ning oi meme. Je badu sitame keso kechepurek the. Athema ili keso pute lake oso amahang patheklo pulote lake hospital ke ponvek nangji. Athema non malom ke hem along ma ke amahang patheklo. Sungpik mane kompik. Lasi hospital ponvek nangji. Je hadak oso amahang pathek ta kejoi ke kali. Lasi sungpik lake arloso atum si chinilo. Lasi itum kopuson si halaso oso hadak mat kethi longpoplo. Kopuson si hadak mat paklo phit longpoplo. Lake kelang tong thekthe. Hadak nurse atum tame kave. Kopuson jo. Lasi alang sitame aning oipiklo hala penan pusitame. Asomar banghini do pusi pu. Pusitame inut abang nangklolo, thiphetlo. Si lapuson abang ke klem nangne. Neli kaningjeji abangke lapu-an henlo. Kardom.